¿Por allá o por acá? Ya dije Minnie Mouse, pero tú dijiste también Minnie Mouse. Buenas noches. Bueno. El nacimiento de Jesús. Ah, no.
emborrachado. A las 10 de la mañana ya tiene el monte talao. Y al filo del mediodía el jíbaro ya ha almorzado. ¿Y qué come ese jibarito? Tan listo y tan abusado. ¿Qué come ese jibarito? Tan listo y tan abusado. Un jíbaro inteligente, un jíbaro preparado. Y a chinchorro.com él siempre está conectado para ver si en la tumba está el juego montado. O si mi amigo Rubén ya tiene el lechón asado. Y que come ese jibarito, está listo y está abusado. Y que come ese jibarito, está listo y está abusado. Las mujeres lo persiguen y siempre está enamorado.